Bona tete na bona yeye nde dindolo na msango babe dongola su o dina la tete muna na mudi musangi. Amen onyola jowela sula bon bawenge di mala o langa o kalata bebolo bepasi mwa bana beba mwemba mu londe dom nde na di malangamo esele biso dilonge ebolo ebolo jende baboledi ebweya na mwanei na lombi. Ebolo ebolo jende baboledi didangwe kasangwa su na musungedi maleya mao mabe eloko na nginya dibole na nginya je dibeno bola bolande bolande na nginya titimbe dubena kanepe bolata nse sango apo ebolo ebolo bangai badesabe benyongi bawana be obongo alonge mwasumu nienge mwende owa sambasa kedima langwana jongisele wonja bolande bolande na nginya titimbe dubena kanepe bolana te sango apo. Masoma mabenge bena wa awa nyambeweke o dina la Yesu Kristo. Amen. Bebolo mwaba na beba mwemba mulonde dom otenetila bena namba na baisena asango na bolenje na sango ala bembana teme ala o Damasco otende ngeyese ya na belewa obola e mende no langwa belewa. Amen. Paulo aben owan mimiango amalangwa no ndedini ndene na bana Yesu bamawele okwala boso na boso aba nja na nje babola biso munu mulemle mwa ndedi nde tonani kaso dibela be mote numabole onyola luba ojuwele Kristo min miedi asango na bolenje ebanja jenela moto di matutele nde mo ponda ese obola nje mo amongele nona etengen na bwate njai na ngame uda na buwa te na ngame wala dokita tonongo bwanga nde biso bese dibole biana moto na asenga njai nde esitengene na adende moto ena awele jene lambo nakwale na disimakenjisa na edi masisea nde asibela be o sambamo o nyolani kapende to mambo mena di malanga no kengenge mnyenge to bwam janga men no obia osambise bisomo ponda iwo di mawele ndi sambamo ke di kolongone ojuwele sango na asango na bolenje mi miodi mibe miodi owana mba di mawane ano tete etumte epolo yeno asango na bolenje. Nde na sango nya bolenje ebe biso idubwana o wele kusa musima osenga tete akwalisane biso njedi bela beno o bola na leye biso ngeya nya tobotobo janga meno odangwa pupisane ebe nde na mudio nde tobotobo bupisane doela tete momena namse eyalao o Kristo Yesu sango. Amen. Masoma mabena wa tete onyola yene yala son leya biso juwele wa na asango na bolinje ebe motabeboa ebe mbowedi ebe mukusa tomuna nyuwe ebe nunu mayanga be numa chaka be ebe nunya mbwang ebe nunya tuwe ebe uponda tute ebe ponda pasa asango na bolenje nike ebe miedi mambo ate mabese bayene kombo nde petepete ba mulomongo mwa dube na o Kristo babiye ojuwele wana asango di bolenje nde banonge pe ponda osenga jala belongo na bole alasu lawa disi beka ponda mpuli mwasu ndedi bende kaponda mpuli mongo disi beka ponda dibie lasu ndedi bende kaponda dibie longo disi beka ponda jemi alasu ndedi bende kaponda jemi alongo o Kristo Yesu asango di bolenje. Amen.